izikhundla zenu isililo sonke generally provincial captain vice provincial makapteni wonke madodana mavolunteer yanibingelela uthi generally angizokhulumela iregion lecule ngilishaya abazalwane mhlambe khona uunderstandayo angikho mthini ngitheme ngifika ngabuza ngathi nenkosi hayi manje angibhekeli ingane angibhekeli ikhaya angibambene nalutho kodwa hayi manje kodwa ngicishe ngihamba nayo sesiphilile ngitheme ngifika ngathi yala nami inkosi ngafuni nami ngoba ikhona izinto general okufika ebandleni kanti iboshiwe uthi bamanyoni withunu nobhala kanti cha khona ofunayo kuba nobhala lende kugcinena iholeli bazalwane njalo yala nami Nkosi uJesu bazalwane ngikisiphelile beneyifundiso lo sisi bengisime ngimfonela ngithi sisiphilile ngenze njani athi yenza u1 no2 no3 no4 kuzoba right bengancishani nomqondo sile bengenawo umona fone praise yena yedwa but bekufundisa ungifundisile ngohluleka nje endleleni futhi into engiyibone kuyena abamongameli ubelithanda ibandla futhi ulisebenzelile ibandla sekukuthina mbuzo ukuthi sohamba senze njani noma siyamphoxa endleleni sihamba yini ngoba uzophoxeka mase sihamba ngendlela angayithandi emndenini wakababushange kwangathithi uthi usisiphilile ngimuksenini ngimukisele enkosini yami ngoba uJehova useyiphumelisile indlela yami kwangathithi mndeni wakashange uthi izingane zami ningabe nisangikhalela wathi bazukulu bebathanda bazukulu bakhe bazukulu bami ningabe nisangikhalela ngokuba isandla saJehova sesingithini siumbutho generally silimele futhi silimele kakhulu futhi akekho oyovala isikhala sasisiphilile ubefona ke bazalwane mengineyinkonzo kompumalanga afone athi siyahamba ukuthi unayo imali noma unayo kadathi siyahamba sinama jackets nje wasithengisa wona ngenkani wathi ngifuna mase sifike ebhodini elibhalwe welcome to Mpumalanga sehle sonke nama jackets sisishuthe sathi bese lidlula ibhodi khona oyedwa omawolo wathi wo nali ibhodi same ebhodini saphuma sashutha abazalwane sashutha saphosa wathi phozani phela smayilani abuyathi yenza ilight phela mayitola umnyama khona ezovela kahle benamahlaya abazalwane sisiphilile but into engengithi sekuyena belithanda ibandla bebathanda abantwana bakhe bekhuluma ngabo njalo athi mina ngingene nemoto athi mina nendodakazi yami bazalwane beyithanda ingane zakhe bekhuluma ngazo njalo kubalekile ukuthi siwuthande umndeni wethu inkonzo endle eqala ekhaya so bantu abasha generally provincially nisibekezelele bafethu siphuma emakhaya ngafani mesona nisibuyise nisilungise ngoba siyona sazi sona singazi so sithi siwumbutho nje sithi good night sisiphilile siyobonana ekseni siyabonga kakhulu.